Sekarang saya mau mencoba untuk menuju ke situs karantina haji ya, yang katanya jaraknya 100 meter. Nah, apakah iya dari sini? Tapi memang di sini ada arahnya ya, arah jejaknya gitu. Saya sendiri jalan, mudah-mudahan Allah memberikan perlindungan. Dan harusnya tadi ngajak adik ya, tapi saya memutuskan untuk pergi sendiri karena penasaran ya. Sebelum ini mendengar berita atau kisahnya bahwa di Pulau Rubiah ini dulunya adalah tempat karantina haji sebelum semua peserta haji berangkat ke Mekah. Oke, kita lihat di sini sudah terlihat ada semacam simbolis ya. Nah, ini mungkin dulu bangunannya seperti ini ya. Nah, ini karantina haji. Jadi, oh benar, sampai ke sana ya ada gedung karantina hajinya. Karena saya berangkatnya sendiri, jadi saya nggak berani nyusurin guys. Tapi minimal saya jadi tahu bahwa tempat karantina hajinya berada di daerah di sini gitu ya. Luar biasa. Oke guys, jadi seperti tambah itu. Satu orang lagi yang penasaran, yaitu ayah saya alias kakek Nai. Jadi setelah tadi saya perlihatkan video yang ada gedung asrama haji, ayah akhirnya memutuskan untuk melihat sendiri gitu. Dan ini kita lagi jalan menyusuri jalan setapak yang terusan dari monumen. Jadi ada jalan juga ya. Nah, ini agak jauh ya sepertinya. Tapi kita nggak tahu di ujung bisa jadi ya. Nah, gedung asrama haji di sana, kita menyusuri menjauhi jalan masuk yang tadi di awal. Penasaran juga sih sebenarnya ada apa ya di sana. Bismillahirrahmanirrahim ya. Nah, seperti inilah ya guys, kalau orang udah penasaran itu udah wow. Kita lihat guys, ternyata benar, langsung tembus ke laut. Wow. Mungkin juga dulu ini pelabuhan. Di sini untuk berangkat, di sana untuk naik. Gitu kali ya. Ini ya. Mungkin ini tiang lampu ya. Ayah jangan turun, ayah situ aja. Ya, tiang lampu. Nah, ini ya, tiang lampu, dan di sana itu langsung laut, guys. Itu di sana di ujung pulau kelihatan kota Sabang. Nah, ke sana itu langsung Samudra Hindia. Oke, jadi sudah jelas ya, guys. Guys, jadi kita mau lihat penampakan di depan gedungnya itu gimana. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, seperti ini guys, zaman dulu. Jadi ada pintu dari depan, dan depan belakang tuh ada pintu. Nah, seperti ini gedungnya. Oke. Nah, ini sudah roboh. Mungkin memang kan angin itu kencang sekali ya kalau di daerah pulau, apalagi dekat Samudra Hindia ini gitu ya guys. Ini sayang banget ini situsnya, padahal kalau dilestarikan, dirawat, pasti akan mengundang lebih banyak lagi wisatawan. Nah, ini gedung selanjutnya guys, asrama haji
pertama kali. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ini dulu asrama haji memang sedikit ya guys. Wow, kapasitasnya sepertinya. Mungkin zaman dulu pas kolonial Belanda itu mereka membatasi sekali yang boleh berangkat. Nah, itu ada tulisan Allah dan Muhammad. Nah, ini ada tulisan Muhammad guys. Nah, Allah Muhammad ada tulisannya. Dan ini tulisannya udah lama banget ya kelihatannya. Nah, seperti ini bangunannya. Oh, sepertinya sudah hancur atapnya tapi dipugar kembali ya guys. Aslinya mungkin tidak seperti ini. Nah, ini seperti ini guys. Oh, gak kebayangnya zaman dulu tuh gimana. Nah, ini masih asli kayaknya. Nah, ini ya. Bangunannya kokoh banget guys, masih kokoh sampai sekarang. Wow, ini juga tiang-tiang ya tetap ada. Nah, ini guys, Bismillahirrahmanirrahim. Seperti ini guys, Masya Allah. Ini pintunya ya, khas waktu kita zaman SD dulu tuh masih kayak gini nih. Coba ya. Iya. Wah. Jadi iya. Jadi memang kapasitasnya itu sedikit. Ya mungkin zaman dulu apakah orang kayanya sedikit atau gimana, kurang tahu, atau justru ada pembatasan dari kolonial Belanda sendiri, kita juga nggak tahu. Nah, ayah penasaran lihat gedung yang selanjutnya. Kunci ya? Nggak apa-apa lah ya, udah ya. Jadi ini lebih kecil, nggak tahu ini ruangan apa ya. Tapi di sana ada pintu yang tidak bisa dibuka. Nah, di sana tidak bisa dibuka. Oh, mungkin nyambung ya tiap ruang. Ada pintu-pintunya. Itu nyambung ke sini nih, nyambung ke ruangan ini. Jadi jamaah haji tuh kayak diasingkan. Nah, ini juga ada batu-batu. Ini nggak tahu batu apa ya. Kakek Nay sangat penasaran guys. Oh iya, itu kamar mandi guys. Ini ruangannya kamar, tuh ada lampu, sudah kayak gini kondisinya. Nah, ini adalah kamar mandi. Batu-batu di sini guys, gede-gede banget ini. Nah, ini mungkin ada pemisahan gedung, nggak tahu ya. Ini gedung apa dan di sebelah sana gedung apa gitu. Kalau kalian jalan menyusuri jalan turunan untuk kembali ke pantai, nah ada sumur guys. Nah, itu sepertinya sumur yang dekat dengan gedung tadi ya. Iya, gedung di atas. Batunya segede-gede gambreng deh. Menarik guys. Kalau kalian yang suka sejarah, pasti kalian akan penasaran dan ingin menyusuri lebih jauh lagi gedung-gedung yang sudah ada tadi, dan akan kalian susuri sampai ke dalam lagi gitu ya. Mana tahu ada gedung yang lain. Nah, karena kita waktunya terbatas, jadi ya hanya sampai
ke yang kita lihat saja guys. Oke, jadi kita persiapan untuk kembali ke Turki lagi guys. Simak terus ZNF Family. Jangan lupa like, subscribe, dan komen serta share sebanyak-banyaknya. Terima kasih.